Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle loo ühest väikesest siilist. Tema nimi on Siilu ja ta elab Eestimaa metsas suure tamme all. Väljas on sügis ja varsti tuleb talv. Siilu peab minema pikale talveunele, aga enne seda tahab ta aidata oma sõpru. Kuula, mis juhtub. Ühel sügisesel õhtul, kui päike värvis taeva kuldkollaseks ja puulehed tantsisid tuules, elas väike siil nimega Siilu metsas suure tamme all. Siilu oli väike ja pehme ja tal olid pisikesed teravad okkad seljal. Need aitasid teda kaitsta, aga Siilu ei tahtnud kedagi torkida. Ta oli lahke ja sõbralik siil. Sel õhtul istus Siilu oma pesa juures ja vaatas, kuidas lehed langesid taevast alla. Siilu teadis, et varsti tuleb talv. Varsti läheb ta pikale talveunele, nagu kõik siilid teevad. Aga enne talveund pidi ta veel midagi olulist tegema. Ma pean aitama oma sõpradel valmistuda talveks, ütles Siilu endale, sest head sõbrad aitavad üksteist alati. Siilu kõndis läbi metsa. Tema väikesed käpad tegid lehtedel pehmeid samme. Tipp-tapp, tipp-tapp, käisid tema jalakesed. Šurr, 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 kahisesid lehed. Esimesena kohtus ta jänes Jussiga. Juss hüppas ringi ja otsis midagi. Tere, Juss, ütles Siilu. Mida sa otsid? Tere, Siilu, hüppas Juss. Ma otsin oma talvejopet. Peitsin selle suve alguses puuõõnde, aga nüüd ei mäleta, millise puuõõnde ma selle peitsin. Juss oli natuke murelik. Tema hallikad karvad olid juba muutunud valgeks nagu lumi, aga jope oli kadunud. Ära muretse, ütles Siilu. Ma aitan sul otsida. Head sõbrad aitavad üksteist alati. Nad otsisid koos. Siilu vaatas madalamate puude õõnsustesse, sest ta oli väike ja nägi hästi alla. Juss hüppas kõrgemale ja vaatas ülemisi õõnsusi. Hops, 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 hüppas Juss. Vaata sinna, vaata tänna, otsisid nad koos. Lõpuks leidis Siilu vana kuuse õõnsusest pehme sinise jope. Siin ta on, hõikas Siilu rõõmsalt, aga mitte liiga valjult, sest õhtul peavad hääled olema pehmemad. Aitäh, kallis Siilu, ütles Juss ja pani jope selga. Nüüd on mul talvel soe. Siilu jätkas oma teed läbi metsa. Õhk muutus jahedamaks ja taevas tumedamaks. Järgmisena kohtus ta orav Oleviga. Olev istus kuuseoksal ja nägi väsinud välja. Tere, Olev, ütles Siilu. Mis lahti on? Tere, Siilu, ütles Olev väsinult. Ma olen kogunud talveks pähkleid ja seemneid, aga minu varu on nii suur, et ma ei jõua kõike üksi kanda üles oma koju puu otsa. Siilu vaatas üles. Olevi kodu oli väga kõrgel, suurel kuusel. Kuidas mina saan sind aidata, küsis Siilu. Ma olen nii väike ja ma ei oska puul ronida. Olev mõtles hetke. Kas sa võiksid panna pähkleid oma seljaokastele? Siis on mul kergem neid üles kanda. Saan palju pähkleid korraga võtta. Loomulikult, ütles Siilu. Head sõbrad aitavad üksteist alati. Olev pani ettevaatlikult väikeseid pähkleid Siilu seljaokastele. Okkad ei torganud Olevit, sest nad olid sõbrad ja Siilu oli väga ettevaatlik. Tikk-takk, tikk-takk, panid nad pähkleid. 1, 2, 1, 2, loendas Siilu. Varsti oli Siilu selg pähkleid täis, nagu väike kõndiv puu.
Otelev võttis pähklid ja kandis neid kiiresti üles oma koju. Üles alla, kuniks kõik pähklid olid soojas ja kuivas kodus. Aitäh, kallis Siilu, hüüdis Olev oksalt. Nüüd on mul terveks talveks piisavalt toitu. Siilu naeratas ja jätkas teed. Mets muutus üha vaiksemaks. Linnud olid juba läinud oma pesadesse magama. Viimaks jõudis Siilu väikese oja äärde. Seal istus konna Kaarel kivi peal ja nägi väga mõtlik välja. Tere, Kaarel, ütles Siilu. Miks sa nii mõtlik oled? Tere, Siilu, ütles Kaarel aeglaselt, nagu konnad räägivad. Ma pean talveks leidma hea pesa maa sees, kus magada, aga kõik head pesad on juba võetud. Ma ei tea, kuhu magama minna. Siilu mõtles ja mõtles. Mina tean, ütles ta. Minu talvepesa on suur ja soe. Seal on veel ruumi. Kas sa soovid tulla minu juurde? Kaarel oli väga õnnelik. Aga kas ma ei sega sind? Küsis Kaarel. Ei sega üldse, ütles Siilu. Head sõbrad aitavad üksteist alati. Ja talveunes me ei sega üksteist. Me lihtsalt magame kõik kuni kevadeni. Krooks, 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 hüppas Kaarel rõõmsalt. Nad kõndisid koos Siilu pesa juurde suure tamme alla. Pesa oli tehtud pehmest samblast, kuivanud lehtedest ja väikestest oksakestest. See oli soe ja turvaline. Kui soe ja pehme, ütles Kaarel. See on parim talvepesa, mida ma näinud olen. Siilu ja Kaarel pugesid tessa sisse. Väljas hakkas vaikselt sadama esimene lumi. Pehmelt, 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 kattus maa valgeks. Siilu ja Kaarel pugesid pesas kokku. Siilu, ütles Kaarel uniselt. Sa oled parim sõber. Sa aitasid täna Jussi, Olevit ja mind. Sest head sõbrad aitavad üksteist alati, sosistas Siilu. Aga kes aitab sind? Küsis Kaarel. Siilu naeratas. Teie kõik olete juba mind aidanud. Juss jagas minuga suvel maasikaid. Olev tõi mulle sügisel õunu ja sina, Kaarel, laulsid mulle ilusaid laule suveõhtutel. Me aitame üksteist alati. Väljas sadas lund üha rohkem. Mets muutus vaikseks ja valgeks. Kõik loomad olid juba oma kodudes, soojalt ja turvaliselt. Siilu pesa kohal olevad tammeoksad kaitsesid tuule ja lume eest. Siilu ja Kaarel sulgesid oma silmad. Hea tööd, Kaarel, ütles Siilu. Hea tööd, Siilu, ütles Kaarel. Head talveund, ütlesid nad koos. Ja siis jäid nad magama. Magasid kogu talve, kuni kevad tuleb. Magasid soojas pesas, sõpradega koos, teades, et mets hoiab neid. Siilu ja Kaarel magavad nüüd. Ja Juss magab oma sooja jopega. Ja Olev magab oma pähklite kõrval. Kogu mets magab. Tead, väike sõber, Siilu õpetas mulle midagi tähtsat. Head sõbrad aitavad üksteist alati. Ja kui sina aitad teisi, siis aitavad teised ka sind. Aga praegu on aeg magada. Nagu Siilu, nagu Kaarel, nagu kõik metsaloomad. Ja nagu sina. Head ööd, väike sõber. Maga hästi ja soojalt. Sinu Palingu.